guys, welcome to back my YouTube channel. Kembali lagi dengan aku Yesa, aku Bilqis. Di video kali ini aku mau Halo guys, kembali lagi dengan aku Yesa, aku Bilqis. Di video kali ini aku bakal nunjukin my homemade squishy collection. BTW, maaf kalau agak gelap dan kalau agak rame deh. Soalnya lampunya mati Dan ini lagi ada di toko luar gitu. Pokoknya gitulah. Jadi aku jualan. Jadi, let's get started. Pertama ada ini. Terus aku ada ini. Kedua ada itu. Ini kedua aku. Ini aku. Aku ini satu sama Gambar apa? ketiga aku ada ini. Dia itu slow tapi agak jelek gitu. Jadi aku agak suka. Agak suka ya. Keempat, ini love. Jelek banget. Yang bikin aku. Next. Kelima, aku ada ini. Mana sih tadi? Nih, kecil banget. Ini gambarnya, ini rambutnya. Dia agak hard tapi seru banget. Kayak gak balik. Dan yang terakhir ada ini. Ini juga kecil. Belum. Sudah. Kembarannya yang sebelumnya. Jadi, thanks for watching. Jangan lupa subscribe. Cara subscribe mudah kok. Di channel aku atau di bawah video ini ada kayak tulisan subscribe gitu. Kalian, dan itu warna merah. Kalian klik sampai tulisan subscribe itu sampai berwarna abu-abu. Tanyanya kalian udah subscribe dan jangan lupa untuk like, komen video request dari kalian untuk video sebelumnya. Sesudah atau seterusnya. Jadi kalian komen dan share ke teman kalian untuk subscribe dan like ya. BTW maaf kalau ini videonya gaje banget dan ramai dan gelap. Abaikan aja ya. Jadi nggak ada Bilqis karena Bilqis mau ngaji. Bye.